Baibulo limanena kuti palibe dzina lina lopasidwa pansi pa thambo limene munthu ayenera kupulumuka nalo. Limeneli dzina lopasidwa pansi pa thambo ndi la Yesu, ndi la Yahushua, limeneli ndi la Yoswa. Dzina limeneli ndi limene asilamu a mitundu yonse yolekanalekana amalitcha kuti Isa. Chotero ngakhale chipembedzo chilichonse pansi pa nthaka chitabuka koma chaphonya mkhalapakati amene timamutcha kuti mneneri, mtumiki, chaphonya chayika mayina ena pansi pa nthaka ino, chipembedzo chimenecho chimakhala kuti chaphonya ndithu, ndipo zokayikitsa ziwiri zitatu zimakhala kuti zilipo. Ndikuyankha funso limene m'bale wina anafunsa kudzera mwa mulongothoko komanso lafalikira ku magulupu ena, limene wofunsayi walitenga pa yankho limene ndimayankha za milungu ya mafano, pamene mbali yayikulu yophunzitsira poyankha funsoli ndinatengako nkhani ya Chisilamu, kunena za tasubiri, kunenanso za mwala wopezeka ku Kaaba, nkulankhula za mwezi ndi nyenyezi, kuti anali mafano amene anakalowerera pa chipembedzo chabwinobwino. Pakati pa opembedza wotchedwa Chisilamu adalowa mafano amene adawavomereza kuti akakhalepo kukapanga chipembedzo cha Chisilamu, kuti chimatenga nawo gawo pa chipembedzo cha mafano kamba ka mkanda popezeka mdzanja lawo umene umakhala ndi nthenga kutsogolo kwake, nthenga ndithu yomwe mmayiona ya nyawu ija, nthenga ndithu ya kwawo kasiya maliro amaonekera ali m'manja mwa opembedza wotchedwa Asilamu. Pakati pa mzikiti pamalo otchedwa oyera aja pamakapezeka nthenga yachadzunda, nthenga yakasiya maliro, mukayipeza pamenepo. Inde nthenga zokhazikika za zirombo zija zidafa kalekale, mafano amapezeka akuonekera pakati pa chipembedzo cha Chisilamu. Mumapatula kuti pamene mukupembedza Chisilamu mudzionanso nthenga, mudzionanso mafano amene akuvomerezeka pamalo aja amatchedwa kuti oyera, pamene mwini wake akupereka mayina kapena akupereka mawu mu buku limene Asilamu amalikhulupirira lotchedwa Korani. Anadzipatula yekha mulungu wawo nanena kuti ine ndine mulungu wapandekha amene sindifuna kuphatikizika ndi chinthu china. Zodabwitsa kuti adangodzipatula ku dzina la Yesu lokha, koma adalola kuziphatika kumwala. Ananena kuti saphatikana ndi kanthu, ndipo mulungu ali yekha, pamene ali iyeyo sipali kalikonse, ndipo pamene mukumpembedza muzipembedza mulungu yekha. Korani idatero. Koma zodabwitsa nzakuti adangochosapo Yesu yekha, koma analola kuti nthenga ikhale pakati pa chipembedzo chawo. Nthenga yake iti ija imakhala ku mkanda, nkhani zosausa, mukayang'ana mpaka mukapeza mwala cholengedwa. Mukapita pamwamba pa mzikiti mukapeza kuti pali nyenyezi, komanso ngakhale mwezi, zolengedwa za dziko lapansi zaphatikana ndi mulungu wakana kukhala yekha uja, amene adanena kuti musamandiphatike ndi kanthu. Nawo timaunika kuti kodi amene adatenga zimenezi nkuziphatikiza ku chipembedzo chopatulikachi anali ndani? Kufotokozera zimenezo tinafika muyezo onena kuti kumene kudachoka yankho kapena kwachoka funso. Ndimafotokoza zakuti chipembedzochi chinkayenda ndithu pamodzi ndi Ishumaeli mwana wa Abrahamu, amene Abrahamuyo anambereka ngati mwana woyamba, amene pakapembedzedwe mwanayi anatenga kapembedzedwe ka atate wache. Koma pamene tikuona kapembedzedwe ka atate wache wa Ishumaeli limene ndi kholo la Asilamu, malinga ndi lero tikufika pano, tinapeza kuti makolowa agogo Abrahamu sadagwiritsa ntchito mkanda, agogo Abrahamu sadapembedze mwala, agogo Abrahamu sadayike nyenyezi kapena mwezi pamalo amene amapembedzera.
tikapita kumamere kuntunda sitimaupeza mwala kapena mwezi. Anatsika ku Hebroni sitidaupeze mwala kapena mwezi. Anayenda ku Mesopotamiya akulengeza ndi kuona masomphenya mpaka tsiku lija limene amayitanidwa kutukula maso kumwamba nanena kuti werenga nyenyezi, ana obadwa mwa iwe azaposa nyenyezi zakuthambo. Ngati sungaziwerenge mtundu wako udzakanikanso kuwerengeka. Akulandira malonjezo padalibe zinthu zitatu zimenezi: mwezi, nyenyezi, dzuwa, komanso mkanda okhala ni nthenga yakasiya maliro. Padalibe. Ndi mafano ongobwera pakati pa chipembedzo chabwinobwino. Ndiye pamene timanena zimenezi tinatchula za Ishumaeli komanso Abrahamu. Ndimanena kuti Ishumaeli amene ndi kholo la Asilamuwa sitidalione litagwiriza mafanowa. Nawo wofunsafunso ndi kuyankhali wafunsa kuti tili ndi chipembedzo china chotchedwa Duluzi cha Chisilamu, chimenechi chimati sichikhulupirira mwa Muhamadi, sichimakhulupiriranso muzopachikapachika. Tsono funso linalira kuti ndiye kuti tinene kuti maduluzi amapembeza mulungu woona, chifukwa chakuti iwowa amakhulupirira Ishumaeli. Amenewa ndachina Ishumaeli Islam, Ishumaelites Islamic, sakhala Muhammadi Islamic ayi, koma Ishumaelite. Ndiye chifukwa chakuti awawa ndi Duluzi ndi chipembedzo chimene mneneri wawo mkhala pakati wawo ndi Ishumaeli, ndipo chinayamba pa chikhulupiriro cha Ishumaelichi kuchokera mwa amene adachiyambisa chipembedzochi. Kodi pamenepa pokhala inu brother Twaibu mumanenanso bwinobwino kuti Ishumaeli sankagwiriza zipangizo zimene mwazitchula zija zapezeka pakati pa chipembedzo cha Chisilamu ngati mafano. Lero ndimadziwa za chipembedzo cha Maduluzi amene ndi gulu lina la Chisilamu. Mukufuna kutanthauza kuti chipembedzo chimene chichi ndiye kuti ndi cholondola chifukwa chakuti sichinapange choncho pakati pa Chisilamuchi chipembedzo chichi chili bwino? Ndayambira nkuyankha mawu amene ndakanika kuyika vesi lake, koma ndangu atchula ndayamba kunena kuti palibe dzina lina pansi pa thambo lopatsidwa limene munthu ayenera kupulumuka nalo. Ndiye kuti ndayamba kuyankha m'bale wanga, chifukwa chakuti anyamata Maduluzi mbiri yawo ndi chipembedzo chimene chidayambira ku Cairo kalekale chama 11th century AD. Iwowa anakhazikika pa Ishumaeli koma ndi Asilamu. Iwowa amakhazikika pa kunenerera mwa chikhulupiriro chawo, ma-incantation ndi zinthu zina. Nanena kuti buku lawo limene iwowa amalipembeza kapena limene amalikhulupirira Maduluzi sakhulupirira buku la Korani. Ndi zoona kuti chipembedzo chotchedwa Duluzi cha Chisilamu iwowa safananadi ndi Asilamu, chifukwa ngakhale buku limene amalikhulupirira limatchedwa kuti Hikima, the wisdom of God, kapena kuti the book of wisdom, limatanthauza kuti hikima malinga ndi chinenero chawo chimene iwowa amalankhula. Mtundu wa Chiduluzi umalankhula chinenero chimene chimatchedwa kuti Levantine kapena kuti Levantine Arabic kapena kuti Levantine Arabic ndi chimene amakhulupirira Maduluzi wa ndi kulankhula. Ndiye muchi Levantine Arabic akanena kuti hikma ndiye kuti mukunena kuti the book of wisdom, which is more philosophical than Quran. Ndiye buku lawo la iwowa. Kotero mmene nimayenda ulendo wakafukufuku wa mabuku adzikhulupiriro ku dziko lapansi, ndidapeza kuti pakati pa mabuku a hikima mchapter la china ngati si chapter 19 cha buku la hikima, the wisdom kapena kuti the book of wisdom, mu chapter la chake cha 19 mavesi amene ndayiwala amafotokoza kuti tsiku la chisiriziro Yesu Kristu iwo amanena kuti haisa
adzatulukira ku dziko lapansi. Tandichere khutu m'bale amene wandifunsa funso limene ndikuyankhali. Buku la Hikima chapter number 19 akunena kuti Aiza adzatulukira ku dziko lapansi kuzakwangula dongosolo la nthawi ya pansi pano. Pamenepo amanena za tsiku la mkwatulo, kutanthauza kuti buku la maduluzi, Asilamu otchedwa maduluzi, mu baibulo lawo limene limatchedwa kuti Hikima kapena kuti the book of wisdom, amavomereza zakuti Yesu nda amene adzatulukire. Koma buku limeneli ndi limodzi mwa buku limene limatchula dzina la Yeswa molondola, sagwiritsa ntchito dzina lakuti Yesu Khristu limene timagwiritsa ntchito ife akhristu. Koma m'buku limeneli akamamutchula Yesu amamutchula kuti Aiza, kunena kuti Yeshua, akunena kuti ndi amene adzabwere kudzakwangula dongosolo la nthawi ya pansi pano, kunena za mkwatulo umene uchitike posachedwa pompa. Mukamawerenga m'buku la okhulupirira achibahai limene limatchedwa kuti Kitabu Akidasi, limene mkulu wawo ndi Bahaula, mu chapter china amanenanso kuti Aiza adzatulukira ku dziko lapansi kudzakwangula dongosolo la nthawi ya pansi pano. Qur'ani imavomeranso, imene ndi Asilamu aja amene tikuatchula oyang'ana kukaba, limavomeranso kuti pali tsiku limene Yesu adzabwere kudzakwangulaso dongosolo la nthawi ya pansi pano. Iwowa amamutchanso kuti Aisa. Sanena kuti Yesu Khristu, koma amati Aiza, limene ndi equivalent kwa Yoshua. Tikayang'ana m'mabuku achipembedzo cha Satana lolembedwa ndi Anthony Levera, mulinso machaputala otsimikizira kuti kudzakhala tsiku la nkhondo yayikulu kwambiri, pamene okhulupirirabe Mulungu ife titavutitsa kunena Satana ndi yerekezi, Mulungu adzakwatula anthu ake nkumapita nawo. Kudzakhala kumaliza kwa dongosolo la kumaka mpingo, kuchimwitsa mpingo mwa njira ina. Buku la Satanic lolembedwa ndi Anthony Levera, Satanic Bible, imaphunzitsa anthu awo kuti maataki, kumakana, kuzunza kumene atazazunza Satana kumapeto anthawi ya kumapeto kudzakhala ndipo lekezera, chifukwa ozunzidwawa pali chimene chidzakwatule kupita nawo kumwamba, kulanditsidwa, adzalandidwa mdzanja lathu. Tiye tichitiretu. Satanic Bible imanena kuti achitiretu, azunziretu, chifukwa anthu amenewa adzachoka tsiku lina. Pamenepo mapeto anthawi tidzathinise chizunzo, chifukwa amenewa sinzika zokhalitsa zidzachoka. Chapter ndikufotokoza kumeneko kwa Satanic Bible kumandipasa chithunzithunzi kuti ngakhale mabuku anthu akunja amanena za kubwera kwa Yesu Khristu. Mwa njira ina ndiye kuti Yesu ndi mneneri odziwika ngakhale ndi zipembedzo zimene sizimamkhulupirira. Now, maduluzi ali kale ndi verse limene lili mu Hikima, the book of wisdom, lonena za kubwera kwa Aiza ngati mneneri, kubwera kwa Aiza ngati nkhala pakati pa anthu olungama ndi Mulungu wawo, ngati njira pakati pa anthu okhala m'dziko lapansi. Analekeranji kuyikapo Yesu nkukayika Ishmaeli, munthu obadwa ngati ine ndemwe, kukamukhazika ngati mneneri? Ndiye kuti ndikukuyankhani bambo kuti maduluzi adaphonya, ngakhala atakhala kuti ali ndi zinthu zimene zikufanana ndi mchitidwe wa kuonetsera kukhulupirika kwawo kumene anthu amenewa ali nako, koma zaonetsa poyera kuti chikhulupirirochi ngati chinayika Ishmaeli kusiya Yesu, ndiye kuti chimenechi chinaphonya, chifukwa pali Ishmaeli ngati mneneri. Ndi zofanana kuyikapo Muhammad, munthu
ndizofanana kuyikapo Bahaula, ndizofanana kuyikako Bahai, ndizofanana kuyikapo mneneri wina aliyense wa dziko lapansi, ndizofanana kuyikapo Haile Selassie. Chifukwa Baibulo nkuyankha kwanga lafotokoza kuti palibe dzina lina pansi pa thambo lopatsidwa limene anthu ayenera kupulumuka nalo. Now ngati maduluzi adayika Ishmaeli, ndiye kuti akukhulupirira kuti dzina lopulumukira popita kumwamba kwa Allah mulungu wawo ndi Ishmaeli. Tasemphana. So ngati chikhulupiriro chilichonse olo chitachita molondola m'maonekedwe akunja, koma chitaphonya Yesu osamuyika ngati mneneri, ngati mwana olonjezedwa wokhalira pakati wa anthu popita kumwamba, chikhulupiriro chimenecho according to my understanding ya ine ex satanist ndimanena kuti chipulumuso chimenecho, chiphunziso chimenecho, chipembedzo chimenecho chatayika. Olo chitakhala ni mafollower mabiliyoni, olo chitakhala ndi ochitsatira andalama kwambiri, olo chitakhala ndi ochitsatira ochepa, ngakhale chitakhala ndi mfundo zina zoonetsa umulungu, zoonetsa kulondola, ngati zimene zakukopa ninu m'bale mwafunsa kuti maduluzi sakhulupirira mwa Muhammadi, maduluzi amakhulupirira mwa Ishmaeli, amene inu mwationetsa kuti Ishmaeli sanagwireko mkanda, sanapembezeko kuyang'ana kukaba, sanapembezepo mwezi uli pamwamba pa chihema chake, nyenyezi ili pamwamba pa chihema chake, nkumutenga ngati kuti ndi wolondola. Although mwaona choncho, koma chifukwa chakuti nkhala pakati wa chipembedzo cha maduluzi sadayikepo Yesu, amene okha ankana koma atamuvomera m'buku la Hikima, the book of the wisdom, kuti tsiku likubwera limene amene adzabwere ndi kudzatenga wanthu. Amuvomera kuti Yesu adzatenga wanthu, koma sadamulole kumuyika kutsogolo kwa chipembedzo chawo ngati mneneri, ngati mwana wa Mulungu, ngati nkhala pakati, ngati njira mmene tidachitira akhristu tonse okhulupirira mwa Yesu. Pamenepo chatayika. Maduluzi sakhulupirira mfundo 5 zimene asilamu amakhulupirira. Pali kusiyana. Mwanjira ina mu mphindi 17 izi ndikuyankha funso lomweli likudziwiseni kuti chisilamu dziko lapansi si chimodzi. Ali ndi magulu otchedwa chisilamu, amatcha kuti Islamic sect. Ali ndi masect okwana 72 sect ku dziko lapansi. Koma ambiri akamachiona chisilamu chimakhala ngati chili mu pateni imodzi, koma ndi olekanalekana. Kuli mashia kumene kunabadwa maduluzi, kuli mitundu yolekanalekana yokwana 72 imene imakaonekera nthawi yakupembeza. Mukapita mtawuni ya Lilongwe mukalowe mu mzikiti, ine ndalowamo, mukalowe, kapena ngakhale simumapembeza chisilamu koma mukalowe mukaone kuti mukalipeza gulu lina limapita msanga mu mzikiti muja, ikangoyimba beru, ikangoyimba sole mwazini aitanira, mukaona alowa. Koma mukapeza kuti pali ena alowera limodzi ndi ofulumirawa, mukapeza kuti ena akuchoka msanga, ena amatsalira. Kutsalira kuja ndi kusiyana kwa mfundo zokhulupirira. Ndiye kuti mu mzikiti wa Lilongwe, mu mzikiti wa Limbi, mu mzikiti wa Mzuzu, mu mzikiti wonse wa dziko lonse lapansi, pa chisilamu mukuchidziwa chija mumalowa magulu atatu mu mzikiti muja, amene mukasiyanitsa pa mfundo zamamalizidwe a mapemphero awo, suna zawo, laka zawo, sujudu zawo, amalekana. Ena mukapeza kuti atsalira momwe muja. Kusiyana kulipo, ndipo kusiyana uku sikokha kwayi nkumene mukapeze kuti kunachulukitsa mizikiti imene mumayionayi si asilamu amasekti ofanana. Ayi, masekti a chisilamu ndambirimbiri. Simungakhulupirire kuti mzikiti wa Mulilongwe pomwe paja paseli pa bwalo la Njovu pali mzikitinso. Mzikiti wa bwalo la Njovu ndi mzikiti wa Old Town wakale wa mu area 1 mukasiyanisa, mukapeza kuti mzikiti uwu ndi wina, mzikiti wina uchi ndi wina. Ena amakondwerera ziyala
kubadwa kwa Muhammadi. Pomwe paja pali mzikiti wina umene sukondwerera nawo kubadwa kwa Muhammadi. Amalekana choncho mwa magulu olekanawa tili ndi Druze. Sono kulekana kwa onsewa kumadzagona pakusiyana kwambiri ndi Madruze, chifukwa Madruze amakhulupirira Ishmaeli, sakhulupirira Muhammadi. Pamene timasekita tina tonseti angangolekana zinazi, koma amakhulupirira be mwa Muhammadi, amakhulupirira be mwa Allah, amayang'ana be kukaba. Madruze sayang'ana kukaba akamapemphera. Ndi olekana, koma mukakapeza inu mukaona kuti apapa tapeza Asilamu. Muyenera kudziwa kusiyana kwawo. Lero tipeze kuti Madruze ndi mtundu wina wa Chisilamu, koma uli ndi zolekana zawo zambiri. Ndikadakhala kuti sindikungoyankha funso koma ndikuphunzitsa, ndikadatambasula zolekana pakati pa Chisilamu mumachidziwachi ndi Chisilamu cha mtundu wa Madruze chimene chimakhulupirira Ishmaeli. Pali zinthu 10 zimene amasiyana kwambiri anthu amenewa. Choncho sakhulupirira mu shahada, sakhulupirira salati, sakhulupirira zakati, sakhulupirira swaimu, sakhulupirira haji, ramadhani, sakhulupiriranso zija zimatchedwa kuti pilgrima yopita ku Holy Mecca. Iwowa sapanganawo zimenezi. Chinenero chawo chi Arabiki chawo amachitcha kuti Reventani. Ndi chapadera-dera, ngakhale mukamachiwerenga chimaoneka kuti zoona ichi chindi china, koma buku lawo ndilochititsa chidwi kwambiri kusiyana ndi buku la Chisilamu. Mukamakaliwerenga limenero, ife amene tidaliwerengapo, mukaliona kuti linatenga zinthu zambiri, pafupifupi 99% ya zinthu zimene zimapezeka m'Baibulo. Mungakopeke inuyo kulowa chipembedzo chimenechi mumaganiza kuti ndi mtundu wina wa Chikhristu, koma chili Chisilamu. Nkhani zosausa kwambiri. Choncho mbale ndi kuyankhe mwa njira ngati imeneyi. Komanso muyenera kudziwa kuti anthu amenewa amapezeka m'mayiko ngati Israeli, Jordan, Syria, Lebanon ndi ku Egypt. Koma ambiri okhala mu Syria, Lebanon, Jordan ndi Israeli, komanso mu Egypt, aku Iguptuwa ndi ochepa kwambiri. Ambiri amapezeka m'mayiko amene ndatchulawa. Koma ndimafuna mudziwe kuti chipembedzo chimenechi chinayamba ndi founder wawo ndi Hamza Ali Muhammad, kapena kuti Hamza Ali Hamid. Ndiye mfumu kapena kuti founder wa chipembedzo cha Madruze. Nkhani zosausa komanso zochititsa chidwi ndikamakufotokozerani. Chachiwiri, muyenera kudziwa tsopano kuti mtundu umene wa Madruze mukapita ku Israeli, ngati mukuiona nkhondo ya ku Israeli ikuvuta kwambiri, ndi chifukwa chakuti ambiri mwa amene adalembetsa usilikali ndi mtundu wa Madruze umene uli ku Israeli kucha. Lero muchitirapo mwayi amene mumasapota Israeli ndikumaganiza kuti mukusapota mtundu wa Mulungu. Nkhondo nkumayikira kumbuyo Israeli ndikumaganiza kuti mukusapota mtundu wa Mulungu. Ayi, uja ndi Israeli wakugwa wa m'bado wa makono amene anachita reject kunkana Yesu Khristu. Israeli wake ndi amene uja. Mtundu umene Mulungu sakuwerengera, malinga ndi ubulutu wa anthu ambiri amawerengera kuti imeneja ndi nkhondo zoyera, imeneja ndi Israeli. Ayi, pakati pa Israeli wolondola ndi Israeli uyu akumenya nkhondo leroyi ndi olekana kwambiri. Muli ma Israeli mmene mucha amene buku la Ezekiel likamanena kuti mukadzagunda chimenecho mudzakhala kuti mwagunda chipaso cha diso la Mulungu. Kuli ma Israeli kumene kucha amene ndi chipaso cha diso la Mulungu, osati kuchita nkhondo aja, osati amene akulamulira aja. Ayi, tidzafunika kukupasani calculated statement ya Aisraeli enieni amene ali mdziko limene lija. Awa mukuaonawa sa Israeli ovomerezeka. Ndi chifukwa chake mumaona kuti pali zinthu zina zimene Israeli uja amapanga
inu nkumaganiza kuti zikupherezera ulosi, koma mukaona kuti zaka zikupita ulosiwo sikupherezereka. Chifukwa chani? Amene mumaganizira kuti ni Maisraeli aja si Israeli wachipaso cha diso la Mulungu. Nkhani imeneyi ndiyo sausa kwambiri, padzafunika kuyitambasula momveka payokhayokha. Ndakaswiri ena amene amadziwa kufotokozera za mitundu imene ili mu Israeli muja. Alimo momwe muja Aisraeli amene akuyembekezeka kuti akazatosedwa mudzakhala kuti mwagunda chipaso cha diso la Mulungu. Osati Israeli uyuyu walakwika pati. Uyuyu ndi wa mix. Tamverani. Mix wao muli opembeza antundu wa chiduluzi amene amakhulupirira Ishmaeli, not Muhammad. Now, Malebanizi ndanzawo kupita mpaka na chaku Iraki kucha kukuponyedwa mabomba ochoka ku Israeli ndi chaku Palestine, madera ena amene Israeli amakachita nkhondo. Amene amalimbikitsa zimenezi ndi mtundu wa maduluzi umene umachita limodzi ndi Maisraeli, chifukwa ali ndi udani wa Muhammadi. Chipembezochi cha duluzi chimayika mondale mu ufumu wa Maisraeli, akamapanga nkhondo ndi mtopola mukuona uja, ndi kupha anthu mukukuona kuja. Akamapha maduluzi amene ndi 75% ya mtundu wa chipembezo cha Maisraeli, asilikali awo mmene muja, akhristu mmene muja ndi 1%. Koma 75 to 76% ya asilikali achi Israeli ndi mtundu wa maduluzi. Now, these Druzians amakhulupirira the Ishmaelite, ndi ana a Ishmaeli. Ndiye ana a Ishmaeli amapanga bwa iwo pokhala kutali ndi chikhulupiriro chawo chosayang'ana kukaba, chikhulupiriro chawo chosakhulupirira mu shahada, swalati, zakati, swaumu, haji, ramadhani ndi zinthu zina zimene zidapanga mapira 5 achipembezo cha Chisilamu. Maduluzi sakhulupirira. Now, podziwa kuti okhulupirira Muhammadi asilamu ambiri nda amene amachita nkhondo m'mayiko mu magulu au kazitape, awawa maduluziwa amabisala ku dzina la Israeli ndi cholinga choti akaphe anthu okhulupirira Muhammadi, chifukwa ali ndi udani waukulu umene unayamba kale cha ma 11 ngati sima 9 century kale kwambiri, pamene chipembezo chimayamba. Ndipo launch ya counter attack yawo anayiyambira ku Igupto, popita mu Israeli, kukayenda mu Lebanoni, kukayenda mu Syria, kukayenda maiko amene ali pansi pa Chisilamu chokhulupirira Muhammadi, kukapereka chiphunzitso chawo, kukatulutsa kuti inu musamakhulupirire Muhammadi koma muzikhulupirira Ishmaeli. Now, amenewa amachita limodzi ndi theka la Maisraeli enieni, ndi anaphatikana nawo. Kani imeneyi yophatikana pakati pa chitsulo ndi dongo ikuonekera mkatikati, imene imapanga kuti Israeli atayidwe, chifukwa buku la chivumbuluso likunena kuti sindidzakulandira chifukwa unali ofunda, sunali ozizira kapena otentha. Baibulo limatiuza za kufunda kuti ndi tchimo, ndipo ngati pali chimene chimampanga Mulungu kuti aulavule mtundu wa chikhristu chilichonse, wa chikhulupiriro chilichonse, ndi kukhala wofunda. Now, Maisraeli mukuwaona lero aja, mukuwasapotawa kuti ndi ana a Mulungu, ndi mtundu olavulidwa chifukwa ndi otentha. Unatentha bwanji? Unatenga maduluzi kwayika pamenepo. Ndikamaphunzitsa phunziro limeneli ndidzafunika ndibwerere koyambirira pamene ndinkaphunzitsa ku buku la Genesis chapter number 14, nthawi ija tikuphunzitsa za Melikizedeki wamkulukulu amene analibe chiyambi kapena chimaliziro. Ndidakufotokozerani za ana awiri, mwana wobereka yekha
ndi mwana amene anangompanga adopt anali ana awiri pamene ankakakhazikisa mzinda wa Salemu. Mpingo wa Mulungu, izi ndi zinthu zozama kwambiri zimene zidzatithandiza kusakhalira kumbuyo zimene zikufanana ndi zolembedwa m'Baibulo koma zisali izo. Ndiye Maisraeli mukwaona lerowa, it's the rejected people. Pamene tinali ku chipembedzo cha Satana polondolanso mitundu mozama ya Mulungu, Israeli sitimauona ngati mtundu wa Mulungu. Timaona maspoti mdziko la Israeli za mbewu yotsala ya apo ndi apo imene sina joine nawo usilikali. Nkhondo zoyera za Mulungu zomenyedwa ndi ana a Mulungu zimene Israeli woyamba ankamenya si zimene mukuziona lerozi. Chifukwa nkhondo ya leroyi akumenya si ana a Mulungu, akumenya ndi maduluzi okhulupirira Ishmaeli, sakumva munthu. Ena akumenya nkhondo imeneyi ndi Maisraeli akugwa. Amene pophatikana Baibulo limafunsa kuti kodi kuphatikizika kwake nchani pakati pa kachisi wa mafano ndi kachisi wa Mulungu. Muzisamala kwambiri anthu a Malawi mukamasapota Israeli muganiza kuti ndi chikhirisitu. Iyayi, mchikunja muli awawa maduluzi. Ndikunena kuti these guys mwa asilikali achi Israeli 75% ya asilikali a Israeli akumenya nkhondo lero acha nda chikhulupiriro cha Druze ndi chisilamu koma chopembeza Ishmaeli. Ndiye chimamyata chikamapembeza mu Israeli mucha ngakhale mayimbidwe awo a nyimbo zawawa sayimba ngati muja ayimbira asilamu. Maduluzi amabwera pang'ono ngati nyimbo za Israeli zijamumazimva zikuyimbidwa siku la Sabata. Tamverani, Maisraeli awawa maduluzi awawa amamyata nkumanyengerera ena mwa iwo opembeza Mulungu woona nkumatengerako zimene opembeza Mulungu woona amapanga ndicho linga choti akabise chiwembu chawo kuseri kwa Israeli kuti akakhaulitse adani aiwowa ndi amene amakhulupirira Muhamadi, mtendere ndi madaliso za Mulungu zikhale kwa iye sallallahu alaihi wasallama. Mpaka tsiku limenero Mulungu akudalitseni pamene ndimayankha funso limeneli. Wokonza akonze, Ambuye akudalitseni.